I am going to school. Yían mazé typing goijjum, how are you? Typing goijjí, typing goijjí bar automatic ki aigiyé yían mazé, Nekaula hoiyóre aigiyé. Assalamu alaikum. Welcome back to our MA Tech Tutor page. Aziya onorálla uggwá beci zoruri video loiyóre házir óiyi. Hás gorí e video ibá óilde Gboard hoóde ze nuwa Google Keyboard asé, e Google Keyboard ibár babote. Tóile Google Keyboard ibáre añára keéngoríyóre use goríyum ar kessú ibáre de asé tips or tricks or babote de asé añára saiyum. Hás gorí e video ibár mazé onoráre deháiyum de Gboard hoóde ibáre keéngorí use goríbou, ar Gboard ore use goríyóre honó uggwá endilla de asé, onor friend loiyóre, honó zon, oinno decór maincór loiyóre, oinno language loiyóre hotá hoibar cómot de Gboard ore use goríyóre one de asé English or mazé lekíle oinno endilla de asé language de asé uçíbo, oinno language or de asé copy goríyóre de asé, ódde Gboard or mazé aníyóre de asé ki gorí faribá hoilé, one oinno language ore de asé English or mazé translate gorí faribá. Yar fore aró añára saiyum de glide typing. Glide typing hoóde ibár babote saiyum. Yar baade asé añára keéngoríyóre handwriting goríyum de, ibáye saiyum. Yar baade asé añára añárar keyboard or mazé keéngoríyóre de asé themes ókkol diyum de, themes keéngoríyóre change goríyum de, nizor sóbire keéngoríyóre de asé añárar keyboard or mazé diyum, oinno sóbi keéngorí diyum, yíanor babote yó añára ki goijjum saiyum. Tóile hás gorí ibá uggwá beca beci de asé endilla hár ekzonolla beci hazot gólibo de endilla uggwá video tutorial. Tóile hás gorí e video ibár mazé de asé añára beci saiyé de asé, kessú no zane de endilla tips or tricks or babote onoráre cíkai diyum. Te e video ibáre de asé onoráttu zodi ke cúndor gorí zodi ke Gboard ar ze nuwa Google Keyboard asé ibáre keéngorí estemal goré de, yíanore zodi ke zainto mone hoódde óile onorá video uare de asé step by step ki goríba saibá. Zodi step by step zodi no soódde óile, endilla zoruri de asé, parts ókkol ki ói zaibói, miss ói zaibói. Etólla skip no goríyóre video uare de asé cúruttu last foijjonto saibá. Video cúru goríbar age hás gorí onorá zetará niki viewers ókkol asó, onorá zodi follow no goró de óile follow gorí rakó. Notun notun tips ókkol, notun notun endilla tricks video ókkol, ar endilla basic computer course or tutorial videos ókkol de asé e page ibár mazé upload gorá zaibó. Tóile añára de asé e video hín faibálla bóliyóre. Hás gorí video uare de asé bec gorí share goró, oinno zone yó endilla notun notun de asé tips ar tricks ókkolore de asé zani faribálla. Ok, video uare de asé añára cúru gorí. Cúrur mazé hás gorí ziín niki notun version ot ziín niki mobile ókkol nelar, e notun version or mobile or mazé Gboard hoóde ibá already install goijjá táke, ar kessú mobile ókkolor mazé install goijjá no táke. Tóile install goijjá tákok ar no tákok, añára añárar de asé zennúa niki mobile or mazé asé de Google Play Store zennúa niki asé, ibár mazé de asé ki goijjum, añára age Google Play Store or mazé zaiyum. Tóile Google Play Store zennúa niki asé, e Google Play Store ibár mazé ki goijjum, añára zaiyum. Sai Google Play Store or mazé góliyum, Google Play Store or mazé góli, Google Play Store or mazé zaiyóre zennúa niki uggwá search box asé, e search box or mazé añára ok diyum. Search box ot ok dile mottor keyboard uçí aibó. E keyboard yián loiyóre de asé añára search box or mazé zaiyóre ki goijjum hoilé, añára de asé Gboard hoiyóre de asé ki goijjum lekíyum. GBOARD, Gboard. Gboard zennúa niki asé, e Gboard lekíyum, Gboard uçí aile de asé añára e Gboard zennúa niki asé, ibáre de asé ki goijjum añára click diyum. Gboard ore click dile mottor añára Gboard ki aiccé, uçí aiccé. Añára añí de asé already install goijjá asé de tálla bóli, yar mazé open hoiyóre aiccé. Tóile onorár ziín niki de asé install no goró, ítara ki gorí félaiba, install gorí félaiba. Install gorí baade de asé onoráttu diyán ki aibó, step aibó, step 1, step 2, híinore de asé onorá done goríba. Yar fore zaiyóre de asé añára setting or mazé ki goijjum, zaiyum. Sai añára tóile e Google zennúa niki keyboard asé, Gboard ibár mazé de asé ki goijjum, góliyum. Sai añára fore marim open or mazé. Zetón open or mazé maijjé, setting or mazé asé, cúrur mazé asé de language, yar fore de asé preference, yar baade theme, yar baade text correction, glide typing, voice typing, clipboard, dictionary, emojis, sticker, GIFs, share keyboard. Hás gorí e option inore onorá de asé añí step by step de asé ki gorí diyum, buzái diyum. Añára cúrur mazé zaiyum de hore language or mazé, añára language or mazé ok diyum, añára language or mazé ok dilam, language or mazé ok dibar, language or mazé añára dekíyum de, yar mazé language dekír, yar fore de asé añára English US dekír. Tóile English US añáráttu keyboard ki goijjá asé, add goijjá asé. Oinno keyboard zodi ki añáráttu add gorá foredde óile, añára add keyboard or mazé ki goijjum, marim. Add keyboard zennúa niki asé, ibár mazé de asé añára ki goijjum, click goijjum. Tóile add keyboard or mazé click goille mottor onorálla de asé oinno other language ókkol de asé beca beci ki aibó, uçí aibó. Tóile añáráttu zennúa language use goittó mone hoó, e language ibáre añára ki goijjum de, use goijjum de. Sai en óile añára de asé hás gorí Burmese keyboard ore de asé use goitto saile, taile añára Burmese keyboard ore de asé ki goijjum, yiántu de asé ki goijjum, search gorí ore de asé, search button or mazé de asé mari ore, ibár mazé añára ki goijjum, search goijjum. Zodi añárattú oinno endilla Bangla language otoba de asé endilla Malaysian language otoba honó uggwá language zodi use goitto mone hoó de óile, añára yiántu ki gorí faijjum, use gorí fariyum. Yar mazé uggwá search zen niki asé, añára search or mazé zaiyum, añára ki goijjum, añára search goijjum. Search goijjum de ki Burmese, Burmese hoiyóre lekíyum. Tóile Burmese hoiyóre lekíle yar mazé ki aiccé? Burmese hoiyóre uri aiccé. Yar mazé Burmese aiccé, Burmese or mazé ki goijjum, añára click goijjum. Keyboard de asé ki gorí aibó? Uri aibó. Tóile Burmese keyboard uri aile ammá Burmese keyboard dehá zar, Burmese keyboard or mazé thík right diya asé. Eta gottí ammá Burmese keyboard or e side ot asé ekkán ki asé, handwriting hoi asé. Tóile handwriting ziyán niki asé, añára yián or mazé zodi ki añára Burmese ore zodi handwriting zodi lekíto sai de óile, añára handwriting or mazé ki diyum, thík right diyum. Done or mazé ki diyum, okay diyum. Okay dile mottor de asé añára yar mazé Burmese ki óigiyoi, automatic aigiyoi. Zodi añárattú English zen niki asé, e English keyboard or mazé zodi handwriting ana fore de óile, añára zen niki ki asé, English keyboard asé, e yar mazé English zen niki asé, English keyboard or mazé añára ki goijjum hoile, click diyum. Click dilam. Click dibar yar mazé asé de English or mazé iyót asé ki aiccé hoile, English keyboard zen asé, yar mazé thík right asé, kintu handwriting or mazé ki nai, thík right diya nai. Tóile añára handwriting or mazé uggwá thík right diya felaiyum, thík right diya yar mazé ki diyum hoile done diyum. Done dile mottor yar mazé de asé English oddo ar English writing otoba English keyboard ar English handwriting, Burmese ar Burmese handwriting, yar mazé de asé sair kisim mazé de asé keyboard ki gorí aiccé, uri aiccé. Héen óile añára de asé ehón language zen asé, ibáre de añára ki gorí felaiyí, setting gorí felaiyí. Tóile añára back niliyum. Areggwá step asé, ibá óilde de asé honnán hoile preference. Hás gorí preference ibá hédun ki nai, dorhar nai. Kiyólla hoile preference ibá already de asé ki goijjé táke, setting goijjé táke. Tóile añára preference ibár mazé ki no goijjum, hédun de asé ki larasara no goijjum. Themes ot zaiyum. Yar mazé theme or mazé zaile añára theme or mazé de asé añárattú zen keyboard aibó, e keyboard híyanor de asé fisóttu background or mazé zen themes diyum, themes híyan de asé ere kisimor kisimor color ókkol asé. Tóile hás gorí de asé, añí de asé endilla zin color asé, color use no gorí ore keyboard or mazé sóbi use goitto mone hoó de óile, añára e time or mazé de asé zen niki ki asé, yar mazé uggwá plus sign dekór, yar mazé plus sign híbar mazé ki goríba, onora click diba. Plus sign or mazé zehón click diba, hé time or mazé de asé yar mazé ki aibó, añárar de asé zen file asé, file or mazé golibo. Mone goró añí de asé ekkán sóbi yiánor de asé set goitto sair, tóile háre den dilla gorí añára boaiyum. Boai bade añára ki diyum, next di. Next diyore añára ziyán niki sóbi di, sóbi yiánor de asé ki asé, brightness asé, brightness ore de asé añára ki gorí adjust gorí loiyum. Adjust gorí loiyore de asé yián to ki diyum, done diyum. Keyboard ot dehá zar. Tóile keyboard or mane óilde one keyboard ot no dór de óile onor bana de asé letter ot de asé, zin niki nombor asé hín dehá zaibo de. Zodi keyboard ot dór de óile zin niki de asé keywords, ere key ókkol asé, zin niki de asé ere letters ókkol asé, ín de asé ki gorí aibó, tóile ínor side ot agottú ekkán border ki gorí aibó, uri aibó. Tóile añára keyboard or mazé ki diyé, click diyé. Kiyólla añára ki diyum, apply diyum. Tóile añára apply diyé, apply diyé mottor ya ki óigiyoi, automatic keyboard or mazé de asé nizor de asé ki óigiyoi, sóbi uri aiccé. Text correction hoiyóre ekkán option asé. Text correction option or mazé añára ki diyum, click diyum. Tóile text correction option or mazé click dile tóile suggestion asé, tóile correction asé, tóile hás gorí de asé spelling and grammar asé. Tóile hás gorí text correction or mazé onora saile de asé beggúne ki gorí fariba, honnúare on gorá forer, honnúare de asé off gorá forer, yián de asé onora zani fariba. Tóile baire yar fore de asé areggwá asé glide typing. Glide typing. E glide typing zen niki asé, ibá óilde beci uggwá zoruri de asé uggwá option. Hás gorí glide typing ibár mazé de asé añára ki goríyum de hoile, añárar keyboard or mazé zin niki de asé letter ókkol asé, ínore uggwá uggwá de asé click no gorí, uggwá uggwá de asé no sibi ore, añára thani ore, swipe gorí ore, añára gliding gorí ore de asé, ken gorí ore de asé añára lekáre lekíyum, yiánor de asé añára ki goijjum de saiyum. Yar fore zaiyóre areggwá voice typing. Añára zehón voice typing or mazé ki diyum, click diyum. Voice typing or mazé click di, voice typing zen niki asé, voice typing or mazé hás gorí de asé, one zen niki ere uggwá voice de asé speaker uggwá táibo, speaker híbar mazé de asé sibi dóille mottor, one zin zin hoiba, hín hín de asé ore ki goríbo, keyboard or mazé uri zaibo. Kintu híbar mazé de asé one hoiba de híba, fottí ekkán de asé pronunciation thík táa foribó. Zodi pronunciation thík no táke de óile, hoiba de dóilla lekíye leká uribo de ar dóilla. Hétolla bóli voice typing or de asé one pronunciation thík táke de óile ki goríba, use goríba. Clipboard añárattú dorhar nai, añárattú dictionary zaiyum, dictionary r mazé one de asé ze honó uggwá word or de asé, onor dictionary r mazé, personal dictionary r mazé one ki gorí fariba, save gorí rakí fariba. Emojis, sticker, gifs, hás gorí beci sai zano, kengori de asé añára keyboard or mazé emojis ókkol kengori fathaiyum, sticker kengori fathaiyum, gifs kengori fathaiyum, yiánor de asé añára hás gorí beci sai zani. Añára ehón setting or mazé zin niki asé hínore sai félaiyi, añára ehón practical añára Gboard ore ki gorí saiyum, use gorí saiyum. Tóile añára Gboard zen Google keyboard asé, ibáre practical añára use goríbolla bóli ore, añí onorare de asé cúrur mazé uggwá zen niki note asé, añí note or mazé de asé ki goríyum, goliyum, note or mazé goli ore onorare de asé añí practical deháiyum. Sai añára note or mazé goli, note or mazé click dilam, note or mazé, er mazé keyboard uri aiccé, añára keyboard or mazé de asé ki goijjum, Añára fottí ekkán de asé part part gorí ehón saiyum. Cúrur mazé uçí aiccé de yián óilde English keyboard, añára English basi loi English keyboard uçí aiccé. Keyboard or uore dhákar mazé kessú hissá dekíba, ére de asé onora, kessú hissá dekíba de ére hás gorí de asé onora entu cúruttu loi só, speaker dekíba, yián mazé three dot point uggúa dekíba, setting dekíba, clipboard dekíba, GIFs dekíba, emojis ókkol, sticker ókkol iín dekíba. Tóile yar e dhákottu uggúa de asé less than or greater than or uggúa sign táibo, sign híbare zodi ki añára sibile mottor ziyán niki de asé ére option aiyé, option iín ki ói zaibo, goli zaibo. Zodi híbare zodi añára ar bade de oke dite óile iín ki aibó, uçí aibó. Héen óile hás gorí de asé añára cúrur mazé saiyum de hoilé añárar keyboard or mazé no glide typing zeno niki asé, e glide typing híbare keéngorí goré de yián or saiyum. Héen óile glide typing gorí hás gorí letter honat honat asé de yián or ki gorá foribó, mone raká foribó. Sai glide typing goríbar cómot mazé I am going to school. Tóile añára assistant loi de asé glide typing ore ki goríyum, lekíyum. Onora engori thanile ki gorí faribá, lekí faribá, ziín lekíto mone hoó yián engori thani ore ki gorí faribá, lekí faribá. Zemma setting or mazé zaile ódo setting or mazé directly de asé keyboard or setting or mazé ki goríbo, zaibo. Sai añára handwriting goríyum, I would like, I would like to show. Assistant loi ki gorí faribá, onora handwriting o use gorí faribá. Héen óile añára de asé English keyboard ziyán asé, yiánor zodi ki añárattu Burmese keyboard añárattu setting gorí félai, Burmese keyboard zodi añárattu ainto mone hoó de óile, zenno uggúa ére bol ódde zenno ekka balung dekór, ekka balung or mazé oke dile mottor automatic ki aibó, Burmese keyboard ói aibó. Héen óile Burmese keyboard ói aile mottor añára Burmese keyboard ki gorí faijjum, ze honó ekkán añára lekí fariyum. Tóile yar fore zai ore last ekkán de asé main beci zoruri ziyán niki asé, yián óilde añára honó ekzon loi ore zodi ki añára endilla Messenger ottu, WhatsApp ottu, añára honó uggúa añárar fuañijja loi otoba honó ekzon loi ore English bácare lekí ore añára hítarar oinno language ore de asé añára keéngorí ore English lekíbar fúañti fúañti oinno language de asé automatic íte zennúa use gorér e language or mazé keéngorí añára de asé chatting gorí faijjum, yián ore de asé ehón ki goijjum añára saiyum. Sai tóile añára example hísabe de asé Messenger or mazé goli dehái. Yián mazé aiccé de ére de asé, yián mazé ziín asé, iín óilde Malaysian de asé báca loi ore añí ki goijjílam de, hás gorí chatting goijjílam de ekzon loi ore. Sai tóile añára hondilla gorí ore de asé lekí de. Yián mazé keyboard or mazé ekkán three dot táibo, keyboard or mazé añára endilla de asé translate goríbolla buli ore, translate gorí ore, chatting goríbolla buli ore, añára de asé three dot zeno niki asé, three dot fúçor mazé zaiyum. Zai baade yián mazé ekkán onora dekíba, translate hoi ore dekíba, translate or mazé oke dile mottor automatic de asé yián mazé aigiyói. Yián mazé aiccé de type here to translate. Yián mazé ze honó ekkán English or mazé lekíba, ó ammá message or mazé zai ore yián de asé ze bácar mazé leká forer e bácat zaibo. Tóile e dhákottu ziyán asé, yián or mazé English táibo, e dhákottu táibo de yián óilde mesal ze báca bodolto sór e báca óibo. Tóile yián mazé zodi ki onora zodi Burmese lekót de óile Burmese ottu, English ot de óile English, otoba English ottu Burmese ot de óile Burmese. E torika loi ki gorí faribá, lekí faribá. Añí English or mazé lekíyum, uçíbo de Burmese. E system loi ore saiyum. Añára yián mazé Burmese or mazé ki gorí dim, oke dim. Tóile añára English otoba Burmese, English ottu Burmese, Burmese ottu English. E system gorí añára uggúa typing gorí sai. Yián mazé typing goríyum, how are you? Typing goijjí, typing goijjí bar automatic ki aigiyé yián mazé, ne kaung la hoi ore aigiyé. Tóile Burmese ottu ki óigiyé, English óigiyé. Añára yián mazé lekíle mottor automatic de asé yián mazé ki uçí zaibo, ne kaung la ziyán asé yián English or mazé uçí zaibo, ekkán gorí net laibo. How are you hoi ore ki óigiyé, uçí giyé. Three dot ot zai ore de asé onora arekkán beci bála option asé de floating buli hoó. Floating mane onora zodi floating ot diyo de óile keyboard ore de asé onora ki gorí faribá, uore mikká lari ore ki gorí faribá, use gorí faribá. Aziya onorare Gboard zeno Google Keyboard asé, ibar babote onorare clear gorí step by step buzai diye giyé. Zodi onora entu bútottu honó ekkán no buzó de óile onora comment box or mazé ki goríba, zanaiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.